Karbi Anglong Women Justice Forum asong pen pini Diphu Birla Methang asahem along so-arlo aphan kejor alam aputhak pherangke amei kepha. Kedamtang 2012 aningkan Diphu Stadium Ground along mela kelang along pen Sermili Terangpi arta ningkan 14 aphan Sarsing Teron achor Ka-et Terangpi nepon bor-isi Diphu pen Guwahati an train pen pongsi kachojor damdet aputhak kesung kephovek abangpi pen pherangke amei along chethanpon. Guwahati along chiklo jonni anbi pen puthot Arunachal Pradesh arongsopi Itanagar along kachojor damthu alam ta chethanpon. Terangpi ही हमको इधर से लेके, मतलब, ट्रेन से, मतलब, जबरदस्ती डाल दिया था। हम नहीं जाएगा बोल के वो, मतलब, दे दिया था हमको। इससे होने के बाद फिर हम इधर से, मतलब, गुवाहाटी तो पहुंचा दिए। गुवाहाटी तो पहुंचा देने के बाद फिर जीरो, मतलब, गुवाहाटी से फिर जीरो तक पहुंचा दिया हमको। जीरो तक पहुंचा देने के बाद फिर अरुणाचल हमको ले गया। इससे कौन लेके गया था? यहाँ से कौन लेके गया? कौन लेके गया था? इधर से का-एत तेरांगपी ले गया था। कहाँ का रहने वाला? इधर का है। इधर कौन सा साल में ले गया? साल को तो हम 2011 को हमको गाड़ी मिला था बेटा। 2011? हाँ। उसके बाद अभी फिर तो का-एत तेरांगपी कहाँ पे रहते हैं? ओ, ये बस्ती में तो रहते हैं। कौन सा बस्ती? बिरला। गाँव का नाम? गाँव का नाम राम तेरन। राम तेरन। राम तेरन रो। राम तेरन। राम तेरन रो। हाँ। आपको वहाँ पे लेके जाके किसी के हाथ में दे दिया? हाँ, किसी का हाथ में, मतलब, वो भी आपको बिक्री किया वहाँ में? नहीं, हम, मतलब, बिक्री किया होगा शायद, वो बड़ो लड़का का साथ हमको डायरेक्ट दे दिया। इसे देने के बाद हम भी रो रहा था, इसे नहीं जाएगा बोल के। इसे होने के बाद फिर वो भी जबरदस्ती ट्रेन में डाल दिया था हमको ना। इसे होने के बाद आपके साथ शादी हुआ अभी? नहीं हुआ है अभी ना। आपके साथ कोई गलत हुआ? हाँ, गलत भी नहीं हुआ है, मतलब, काम में बिजी होता है। हाँ, काम में, हाँ। शुरू तो काम में बिजी होता है। उसके बाद बीच में हमको फोन कॉल करके, मेरा माँ बाप भी मर गया ना, उसके बाद भाई भी मर गया बोल के बताए थे हमको बीच में ना, अरुणाचल पहुँचने का साथ साथ में। इससे होने के बाद फिर हम सुनाई दे के हम दिन रात सोने के लिए भी नहीं सक रहा था, खुद को भी, मतलब, खुद का लाइफ को भी बचाएगा ना, भाई बहन लोग का, मतलब, सोच के आपके साथ मारपीट करता था वो लोग? ये सब तो नहीं हुआ है अरुणाचल में, तो ये सब तो नहीं हुआ है। तो ऐसे ना था ना वो। ये भी अच्छे से बात नहीं है। अभी, मतलब, मेरा भी खुशी हो गया ना, फैमिली मिला है तो। अभी अरुणाचल तो वापस नहीं जाना हमको भी दोबारा। अभी आसाम आ गया, आ गया। खुद का, मतलब, बस्ती, कार्बी आंगलोंग, डिफू, खुद का बस्ती। Kesung kepho abangpi ahem Diphu Kakoti Ronghang arong amekar Hemari Terang lapen Kabin Hansepi atum asopi aphan kachojor damdet abangpi Ka-et Terangpi aphan prapjin pen sodak akangsai dengponpo. Karbi akhei angbong lapuson orplangno asai keklem abangpi aphan langdingde pusi KAWJF asong pen pherangke amei along pachinipon. Itum Karbi Anglong Women Justice Forum methang asai hem along nanglitum aphan pherangke amei kephapon alamthe aputhak lapu-an lo. Kedamtang tarik 1 October chiklo ningkan 2022 aningkan Sermili Terangpi 2011 ahut kangbochok aphuthak apot a family atum abang nelitum aphan isi complain nangpilo, mate kerap nangchohang aphan vanglo nelitum organization along. Kopi koson pensi kepho mate kopi koson pensi kangbo ma laso details nelitum endunsi lapen ritarlipsi konat kopi keklemji aron ateng pen klemponsi patumi an abangke nelitum mane oso konatsi kedo ma chini pen humri dam pen laso alamthe en pensi nelitum patumi abangke Arunachal Pradesh Itanagar One Stop Center hadak daksi nelitum langdamlo. Lapen labangso oso kosonsi kangbo longchok mate haladak kele damrok alamthe aputhak abangke nanglitum pen asap oi thethe ni thanponpo. Sermili Terangpi pu labangke apo abangke Hemari Terang, lapen ke Robin, apei Robin Hansepi, Kakoti Ronghang arong, Sathe Terang arong pusi nelitum birta longlo, POPS ke Diphu lo. Alangli Arta abang ko-an bak dopo baideo? Alangli 2011 aningkan December, dak la stadium field along mela kebi, mela kelangdun pusi chethanlo. Halaso mela kelangdun halaso stadium field along nonson kalidet lang mati di, mela hadak si kebibi. Amatsi laso mela kelangdun jirpipi atum pen mela kelangdun ahutsi haladak komane abang make dak pen mane chopondetlo aphan. Dak pen pondetlo, train ta ponthotlo, Guwahati an ponlo, Guwahati pen si lapusi cheshare bom, cheshare bom, cheshare bomlo. 2011 December pen non kelong an abang ke ningkan 12 kepleng anlo. Labangso so dak elong pen elong, elong pen elong pensi dodun bomlo, kopi koson ne kepho ke lake mo, osopi pen kami nanglitum statement enlo pute nangpachethan ponnang. Nelitum hoi pen abang ke kopi ma koson ma koson than nanglitum pen than ponpo. Lasi labangso so pen an keduk lapen kesung pho ponlo. Labangso ajoine si non abang ke alang haladak kedo reng mesen tahai mene sitame Karbi Anglong mate Assam ahavar abang kachevangji aphan abang alang abang ke mane aning dokoklo. Alangliphan kachenek kalholo lahai do tahai po. Lasonlo. Lasi alangli halabangso 2011 aningkan December ahut tangmo chok pen kosonsi haladak si kedo pu agom kelong dam abang ke lahelo. Dak Diphu pen inut abangphu do, Karbi a-traditional dress dak pen ponpo, haladak Arunachal a-Karbi atum ta do-o apotsi haladak pindeng sumpot kejor dam dam lason dam bom dam bom. Laso mi Diphu pen ponpo hadak jor dampo, lasonsi up down hoi ahutsi koson ne labangso so kedo dam ahem ta puri lok lahai lasonlo. Amatsi arleng nangnak ong chidit ong, chepachini lang pu alamlo. Amatsi chepachinilo, thik ta thik arleng penaklo, arleng oso penaklo, amatsi a-osopi aphan arjulo. Kopi koson mesi dang nanglerok na pu alamthe arjulo, amatsi a-osopi abang chethanlo, hu laso ningkan lason mela ke, 2011 aningkan mela kelangdun pensi inut amonit si nephan nangvandetsi lason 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 do ave alam chethan ponlo. Amatsi hu labangso juntu be abi kejor dam tiki amonit abang dak Diphu chevanglo, amatsi la halaso family apo apai atum aphan birta nangpilo. Je nangtum asopi hu dak si do thithela. Lasonsi birta nangpilo. Amatsi loge loge apai atum abang ke ningkan 2011 pen non an ningkan 12 lo mati di. Latum abang ke asopi thi-etlo pusi latum ke thitang si asopi an pangchong-etlo. Mane longlelo, thi-etlo pusi pangchong-etlo. Puvoiphit sitame arnamlo. Amatsi non abang ke akeder, aningkan akeder sitame alangliphan abang ke pupu pen sitame ahem asor mate api apo atum abang ke kachelong mate birta kache-en mane dokoklo. Long an itum chevan longlo. Lasi non abang ke nelitum nanglitum channel hoi pen kipudam thuji pu abang ke kadokave kachipiduk dun atum aphan sitame nelitum Karbi Anglong Women Justice Forum hoi ahin pen kacherap un thek apot nelitum alangtum aphan suri suri akero kiparpiklo. Ephrang kevangjilang sitame keduk kesung keboi atum aphan ke nelitum cherap un nangji. Lapen labangso oso aphan, laso oso pudet di, kadokave oso tame nang rong atok atok he. Rong atok atok buji je atum aphan, luhi luha atum aphan kepangrumpo, konane Dimapur ta ho, konane nonson Arunachal ta, konane hason Meghalaya ta, chojor dam dopik lang. Latum ihet sitame laso One Stop Center chairperson sitame nangthan Karbi atum dopik lang, laso ladak nangkebik si nelitum aphan atum. Nanglitum apor si en pulote nang nelitum pen tame cherap po, nanglitum nangchingthum bomot. Nangla ladak dopiklo hadak kachojor dam, kalili kalang langlo hai atum atum klem hadak. Aduk dopikpik atum ta dolo. Konane ke halong chotheng dun loklok, konane hajira choklem dun loklok. Komane ke ahem ke chubi dun bai kachenek dolo. Dopik lason si nangtum atum tame nangthan dolo. Lasi lahai abang ke itum chingso me so arlo osomar aphan ke jalan itum pen tame nelitum aphan lam nangthan dun. Lasi cherap nang, nanglitum amonit ladak do-an sitame itum isi a-secure kedoji aphan itum pen hoi sitame itum cherap ponpo itum aphan nangthanlo. Lasi ephrang kevangjilang ta lason asa avarsai abang ke nelitum ko nangkok atheng, nangchingthum nangkok atheng, halatum along kai kadokave atum sitame nangcherap aphan ke nelitum pon. Lapen non laso oso aphan komatsi kachojor dam bek abangphu abang ke juntu kesung kepoder oso aphan chethan ponpo. Lasi labangso kachojor dam bek abangpi atum aphan abang ke nelitum ahin pen kelang ke ko thekthedetlo. Action ke lake as per law ke nelitum en nangkok ko solo so ke. Athe ina inutvet kali laso adopiklo tho lason chojor dam. Tame nelitum ke birta kelongdet kachinidundedet pen ajoksi nelitum labangso asai abang dengponde thekthedetlo. Tame non nelitum angno nanglerok pipon abang ke nelitum ang laso asai angdeng abang dengpon nangkok. Lasi kadokave Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum ang nelitum nelitum osomar kachojor, lapen la ta ave arlo osomar aphan kachojor dam, hasti kipi, lapen bang ahem asakor kipi dun, Chojor damde lason nang nelitum nangdingde, lapen madu kami nangding nangne. Lasi non hedong labangso aso aphan kami ningkan 20 aphan si haladak Arunachal Pradesh along ma ke chi-agreement damde. Ningkan 20 aphan ma si laso aso aphan ke chi-agreement detlo, chojor detlo. Laso aputhak apotsi laso aso aphan ke haladak amonit atum si idon pen idon, idon pen idon si lapusi rotation vailo. Non an apor ke ningkan 2 plenglo, ningkan 12 plenglo. Lasi non an abang ke non last stage abang ke laso aso aphan pilo, keklem bang phli, bang phli apiso dotang asarmar aphansi laso aso aphan ke, halaso asarmar aphansi chojor damdetlo. Non nelitum ke van-ilong ke halaso ahem along pensi van-ilong.